Koj yuav tsi differentiate los yog koj yuav mloog zoo zoo cov suab tom qab mas mus nyuaj na. Yuav tsum tau mloog zoo zoo cov suab peb hais lus Hmoob thiab peb hais txog dab tsi no mas koj thiaj li, thaum koj los kawm sau ntawv mas koj thiaj paub tias kuv yuav siv tus cim no uas cim tod. Ho yog nyob li tias peb cov Hmoob ho los mus kawm ntawv Askiv tej ntawd ces peb nyob li tias peb tsis hnov tus tom qab os. Thaum peb nyuam qhuav tuaj kawm mas peb tsis hnov tus tom qab na. Qhov no ces peb tsuas hnov tias lawv tias, Amelikas tias cat no tias, ho peb tsuas hnov tias cat. Peb hnov li no xwb os. Peb hnov cat no xwb os. Ces cov me nyuam Hmoob thiaj li hais tias cat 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 no xwb os. Los yog cov laus ces lawv hnov ces lawv tsis hnov tus no li os. Ces qhov no qhov txawv ntawm peb cov lus thiab lus Askiv. Yog lus Askiv ces lawv sau tias at, cat. Tab sis yog peb cov ces peb tsuas tias ka, a, cim koj, tias cat no xwb. Ces hais tsis meej no na. Ces yog koj tsis hnov lub suab tom qab li ces yus los kawm ntawv Amelikas ces kawm nyuab nyuab tas zog. Tab sis yog thaum koj hnov tau lub no ces, hnov tus tom no ces thiab hais tawm tus no lub suab no ces koj paub tias cat no ces yeej yog meaning lawm xwb. Yeej yog meaning xwb. K, at, cat, ces miv. Ces qhov no ces yog cov suab peb kawm no. Ces los txog hauv no, cov no ces cov suab tag nrho, dab tsi, yog nej muab nej phau dab tsi pamphlet kuv muab rau nej saib ntawd na, nej nyob hauv nej lub system na. Es cov no ces yog tsis muaj cim tias qhov no ces cim mus ces a, ces lub suab no a, a no xwb. Cia li koj rau qhov ncauj a, a no na. Ces lub no a, ces ib nyuag qis zog a, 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 ces a, a, li a, a, ib li tod no na. Tab sis tus no mas peb tsis tshua siv pes tsawg na. Ces tsis muaj lo lus Hmoob tias lo lus li ntawd tsuas muaj, yog tus o no mas muaj nyob li tod los yog li cas nkaus xwb, tib lo lus xwb. Ces cov no a, ces a, a, w, cim kuv, aw, no na, aw, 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 ces aw, aw, ib ntxawm, ntxhais ntxawm los yog li cas, aw, yog aw, yog txawj, txawj ntse, aw, aw, aw no ces lub cim, cim neeg, cim neeg ces aw no ces ib yam li tias kawm txawj kawg no na, yog mus kom kawg, kawg no ces lub suab no, aw, ces cim neeg no ces aw, kawg, zoo siab kawg, yog li cas. Ces aw, ces lub suab no lub suab li puas tas kuv hais no muaj ntsis zoo li lub suab cim kuv lawm. Ces cov no ces hais txog lub suab a, ces lub suab aw, lub suab ai, lub suab au, au, ces lub suab no ua, lub suab no w. Hauv qab no ces peb lub suab o, ces lub suab oo, lub suab u, ces e, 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 ees, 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 ces ees, ces i, i ces sau lub suab i mus xwb. Ho qhov no ces ia, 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 liaj uas yog li cas ntawd, ces ia, ia, ia. Ces cov suab no yog cov suab Hmoob peb sau, peb paub tias sau cov suab, peb cov suab no xwb. Tab sis nyob ntiaj teb no mas peb muaj cov lus tshiab xwb mas rau qhov tias technology change, so we need to use some word to create some word to describe that too. So ib txhia nim no lawv cia li muab cov lus Askiv no coj los sau ntawv Hmoob na yom. Tab sis mas lawv muab ntawv Hmoob ua lub suab lus Amelikas thiab computer no yom. Computer no peb tsis muaj lo lus ntawd, ces peb ib txhia ces cia li sau dab tsi, siv kiag lo lus Askiv pom los yog ib txhia mas tseem sau nyob li tes com no ces tseem sau tus K thiab, ces tsam tus H k no ces mas tus O thiab, ces mas ho tsis muaj tus M tom qab thiab lauj, ces peb cia li computer no. Rau qhov peb tsis muaj cov suab tom qab li cov Amelikas no. Ces cov strategy peb decode cov word na, okay. Hmong words reading strategies, the strategy for decoding Hmong words and spelling. Ces tas peb twb tham me ntsis lawm thiab, tab sis hmo no ces peb yuav muab coj los strategically xav hauv lub hlwb na, hais tias kev sib txis ua lo lus muaj peb hom na. Ib hom mas koj muab tus consonant uas los yog tus niam ntawv, tus tsiaj ntawv txiv, ces tus no yuav ua tus tsiaj ntawv niam, ces no tus cim, tus ko, u sib ntxiv, ces cim, cim kuv, ces ko u kuv. Thaum hais los mus mas peb muab cov suab ntawd coj los hais ib qho smooth suab no tom no kiag xwb, txhob tias ko u, ko u, ko u kuv no na. Ces koj yuav hais tias ko u, yog ko ces lub suab koj pom no ces u lawm, ko u kuv. Ces tom no ces co ho puas yam cho, koj muab cov ob tug, tsiaj ntawv txiv ob tug, txawm peb tug, plaub tug los li cas koj yuav ua tib yam no. Tus ntawv niam mas nws yuav tsum nyob hlub nrab xwb mas li os, txhua zaus li. Yog tsis muaj tus no ces peb hais tsis tau lo lus li na. Yog tsis muaj cov ntawv niam nyob hauv nruab nrab no ces peb hais tsis tau lo lus li os. Ces cov ntawv cim tom qab no mas tsuas qhia cov suab nkaus xwb, tab sis yog tsis muaj tus no ces peb tsis paub yog hais lub suab no los no li cas li. Ces cho, cim, cho, cim koj cim cho, cho. Ho no ia, mas ib txhia ntawv ib txhia lus mas yeej tsis muaj tus initial thiab os, tus tsiaj ntawv txiv tsis muaj na. Ib yam li lo lus no tias ia, ces cim siab ces iab. Hais tias ua cas cov tshuaj no yuav mus iab ua luaj li? Ces tus o tom hauv ntej no ces peb tsis muaj lub suab li os. Ces qhov no ces yog special case hais tias ib co lus ces li ntawd. Ib yam lo lus tias av, cov av no ua cas dub ua luaj li? Av no peb tsis muaj tus dab tsi tom ntej no, peb tsuas muaj tus a thiab tus cim kuv xwb ces av xwb. Ces qhov no yog qhov tias peb cov lus no ces nws muaj peb hom li no. Ib ces tus tab xwb, ho cov no ces nws hais rau cov ob tug txooj, los peb tug los plaub tug los tib yam. Ho hauv no ces tsis muaj cov tsiaj ntawv txiv. Ces peb hom lus no ces yog peb cov lus, thaum koj sau los tib yam, koj mloog los koj mloog zoo, ces koj thiaj paub tias koj yuav sau li cas. Ces cov no, ces qhov tas peb twb tham ua ntej lawm, hais txog cov strategy yog tias ua cas muab ntxiv tus ho uas li cas, nyob li tias tus tsiaj ntawv txiv tab no ces, nyob li tias tab no ces ib yam li tias tus do no na, tus tab na, ho cov no yog cov tab, tab no ib tug xwb. Ces tus co no ces ntxiv tus ho na, ntxiv kiag tus ho no cov muaj tshuab tawm ces tus cho lawm xwb. Ces nco ntsoov tias hauv koj lub hlwb ces thaum koj hnov ces koj tsum tias muaj ib lub suab nyob pem hauv ntej no initial sound, koj hnov lub suab tshuab tawm ces yuav tsum muaj tus H lawm. Tab sis nco ntsoov tias tus lo, tus mo, tus no no mas tus H mas lub suab mas thaum koj sau na, koj sau mas yuav tsum nyob pem hauv ntej xwb mam li os. Ces nyob li tus lo, tus mo, tus no no mas, yog koj ntxiv ces koj ntxiv tus H ces koj tus tsis yog ntxiv nram qab no, koj ntxiv rau pem no, ces yuav tsum ntxiv rau pem hauv no thiab. Peb tug no ces koj tsum ntxiv rau pem ntej li lawm. Peb tug no ces koj tsum ntxiv cov suab, muab tshuab tawm no yog tso pem ntej, cov no ces koj tshuab ua qhov ntsws tawm los. Ho cov nram qab no ces koj tshuab tawm kiag qhov ncauj, tus co ho no, tus cho no, koj tshuab tawm kiag qhov ncauj lawm. Ho tus lo thiab tus mo tus no no peb tug nco ntsoov tias peb tug no mas tus H, thaum twg koj sau tus H yuav tsum nyob pem ntej xwb mam li os. Nco ntsoov na. That's the next page. What you just told us. Yeah, this one here. Sorry. Yeah, this one here. Txawm yog li no ces peb tus no na, tus no, tus lo tus mo no ces tus H mas yuav tsum nyob pem hauv ntej xab mus na. Nco ntsoov. Ces thiaj li qhov strategy ob ces yog tus H nyob pem hauv ntej, tab sis muaj peb tus nkaus xwb thiaj siv ntawd. Ces npaj no ces tus no na, tus no no ntxiv tus no, ces peb cov lus yog muab coj mus ua cov cluster no na, peb tsuas siv tus H thiab tus N nkaus xwb os. Ces tus N no ces tus N nyob pem hauv ntej no, tus no nyob pem hauv ntej no ces tus tab, tus tsiaj ntxiv txiv tab, ces tus tab nyob no tus co na. Los koj pom tus koj hnov tias n no ces yuav tsum N nyob pem hauv ntej li os. Ces nco no koj tsis hnov muaj tus H ne tias, yog ob tug no ces no co, nco, nco, nco.